juga nih tempat. Duh, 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 duh. Aduh. Perasaan kayak ada yang ngeketok. Siapa ya? Duh, lanjut kencing lagi lah. Lagi asik-asik kencing, ganggu aja. Biasa aja. Aduh, aduh, apa lagi itu? Aduh, aduh, waduh, ini mah nggak beres ini mah. Cabutlah. Aduh, berat nih badan. Aduh, berat amat ya. Ih, badan jadi berat begini. Bintang nun jauh di sana, sang ku dengar melodi cinta yang menggema. Kagak ada orang sepotong-sepotong aja nih buat nemenin gua. Weh, Bang Jai, berhenti dulu. Ngeteh, ngeteh. Ngeteh dulu kita, ayo. Iya. Sini, turun dulu. Emang Bang Jai dari mana? Ngojek dari sore baru pulang kayak gini. Buset, parah bener ente sama Bang Joy. Iya, itu tadi gua kencing di situ. Itu ada yang ngetok pala gua. Di mana? Di situ. Di situ? Iya. Wah, yang bener ente. Iya, ada yang ngetok pala gua. Orang iseng itu mah. Iseng gimana? Orang gua liat nggak ada orang. Serius ente? Iya. Udah nih sampai sekarang gua pada pergel aja. Ya minum dulu dah. Ya udah. Udah minum dulu. Boleh minum dah, dulu. boleh, boleh. No, motor no nyalain. Oh iya. Gua lupa. Iya. Iya. Badan berat aja. Berat. Masuk angin itu mah Bang Joy. Iya. Itu yang ngojek dari sore. Iya kali ya. Pulang malam. Orang habis kencing terus tiba-tiba berat gua. Wah. Lu di sini sendirian aja, Ken? Iya, dari rumah rame, Bang. Besok ada yang gawe pagi. Iya, ya. Beranian lu di sini sendirian. Mau gimana? Tanggung makanan belum habis. Biskuit tuh habisin tuh. Oh iya udah. Oke, gua balik dulu dah. Balik? Iya, badan gua pada pegal. Iya. Ya dan. Tadi Bang. Ya. Hati. Ya. Jadi Bang ya? Ya, Ken. Ya. Nasib. Ronda jadi mulu. Aduh. Tinggal sendirian mulu gua. Sialan doang itu pada. Orang menghargain gua kek. Beli biskuit banyak gua. Ah. Sialan doang. Beli apa? Dia bilang merinding, gua merinding. Ya. Ya. Gue ingat si Joy tadi tuh. Gue lagi kencing ada yang ketok. Waduh. Wih, bau bangke amat ini.